Ia dage bapa nande, ia dage turang senina. Ergotong royong kita. Maka lampas kutanta enda timbas ulana irayu. Maka lampas kutanta enda timbas ulana irayu. Nde gotong royong bapa nande ula pertewas. Adi pertewas labo banci belang bekas. Ia dage bapa nande, ia dage turang senina, ergotong royong kita. Maka lampas kutanta enda timbas ulana irayu. Maka lampas kutanta enda timbas maju kutanta. Gotong royong, gotong royong, gotong royong bapa nande kerja sama. Ula dahinta seru, tupung wari gotong royong. Maka lampas dahinta timbas ulana irayu. Maka lampas kutanta enda timbas si persada kita. Alu gotong royong sesura-suranta. Alu gotong royong sesura-suranta. Alu gotong royong sesura-suranta. Saya Terkelin Brahmana, Bupati Karo, mejuah-juah man banta kerina masyarakat Kabupaten Karo, rakyat Serulung. Kami nenahken kam kerina guna ras kita ergotong royong i bas njagai kutanta, Bumi Turang si malem enda arah persebaran virus COVID-19. Alu sisampat-sampaten, bage pe ngikutken protokol kesehatan. Asa bancina tetap i rumah, ndarat rumah wajib ermasker, mecingkat buri tan, jaga jarak. Salam sehat. Radu ras kita asa kai si enggo isingetken pemerentahta, baik pemerentah pusat, provinsi, pemerentah kabupaten, bage pe pemerentah kutanta, siikutilah protokol ntah pe aturen-aturen untuk kita banci ikut muat bagin memutus mata rantai virus enda. Janah teruslah kita nehken keleng ate i sekelewetta, jangan menjadi penyebar virus enda, sebab kita yakin arah penjagaan dirinta, kita juga mengamankan keluargata. Bujur ras mejuah-juah. Kami bas gelar Gerakan Orang Muda Peduli Kemanusiaan, ntah pe PEKA, nenahken kam kerina, orang tua kami masyarakat Karo, bage pe teman-teman kami, orang muda Karo, guna ras-ras kita ergotong royong i bas mentasi pandemi COVID-19 enda. Janah pe mari radu ras kita kerina guna nggeluhken orat nggeluh si mbaru si enggo itetapken arah pemerintahta. PEKA ermasker, PEKA mburihi tan, PEKA jaga jarak. Salam PEKA!